Hai guys, taisa hai na hai phung kaham jotona no taisa lamsugani ketal video hangkai kubangma dinangai thangka blog rok banok jakliya mane banok jak tongphono rimaliya tamni bagai hangkai wati emon kai phaika sini yang no barok phaya kamne current pila rok jotono baikalang subaikalang hamai ka prai miao se current phaika hangkang tini charge riwa khonai taisa mia se current thik khayo hangkai ba mia horok current ok pila rok theba baika hangkai current phaika hangkai phone rok kya charge nakha hangkai agene video tongma phono hang edit khainani mane charge screen ni bagai charge korei hangkai ba edit dokai maliya hangkai tini taisa haino hainor bai malai sapka hangkai asa khonoro jotono kaham tongmaina wati phano pampi phano hangkai tini ni hoita ang taisa video upload taisa haino hai bari wo sopajak sapka tini hingke ang taisa mui kuthung khobya kunui mui song samnai tamo mui songnai norok nang tini taisa haino hai phonuk samnai tabuk to wati jora gangkai sung tini tamo songnai norok no ang phunugano hingkai tabuk sakang ke norok saiman thanai hingke ang tabuk hingkai tini ni hoite bolte tabuk ang daily video liya reman liya mane koke haise daily hingkang ke hongke dugi denta asu photoma daily hingkang ke norok thokjak yang thango tamni bagai hingkai same content haing thango ta same haing thango amo video thango hingkai amoni bagoi 2 दिन পরে একটা খাই নরক daily no nuksinai tini tabuk ni hoite hingkai anga bahai hina wansugoi tongo daily hingkai same content nong thango moni bagoi ta hingkai norok naitung di soya kare ani video no yango hingi gangla thacha norok nugoi mankhana yango hingke ko morokta bela sorok kaijak to ta thaisa mono khagoi nagrakha eko gangla manthoge ko tini phungni muithukung morok nongnai bazar rok khaijaga noi ko naine di mo kai busuk gangla kotoma norok mo camera tin nokphano chikon hai mo onek nokotor no motamuti hingke yango naine yang busuk manka tini phungni bagoi ko tabo hingke ang nogo sokwaye konoi to guys tabo hingke ang mui kuthung helboi tongo norok nang tabo phunugano brike helep hingkai norok soya kare ani video no sime nai tong dite support khai tong dita hayaraba hingkai ang tabuk hingke daily norok no video phunuk mangla kha hingkai amoni bagoi norok ni thane ang nakar sano hingkai ang tabuk hingkai 2 दिन pore se ekta blog risnai hingkai tamni bagai hingkai daily jodi rika hingkai same content same jaga same abahai thangota tamni bagai time ro bukuroi gurinan surinan hingkai amoni bagai norok nang tabuk hingkai 2 दिन pore ekta judi ulo riman pro hingkai norok nang daily phono rinane chesta khainai try khainai hingkai tabo sujora hingkai ang 2 दिन pore no ekta khai rinai norok tabuk jodi sajagoi no tongo hingkai nai tongdi daily no mane ang jefro video jefro nai tongdi ta hingkai tabo ang tamui songai norok to sigang no phunuk bai kanai tabuk hingke ang iko muithung rok namoi paikhan no khana norok busuk bangma tabo suya khone complete yang joto majan musla rebai ka ba akran rok rebai khone iko yang onai di guys ang songmani busuk kai thokno mospai nai di guys hingkai nai tini ni video ro na pailai sinai